Mengejutkan, induk ayam ini dapat mengalahkan sang predator langit yaitu burung elang. Lihatlah bagaimana ayam ini dapat melawan dan mengalahkan elang itu. Dia rela mempertaruhkan nyawanya demi melindungi anaknya. Kedua, elang salah sasaran menyerang ayam betina yang sedang berdemo kenaikan pakan ayam dan berujung dikeroyok. Ketiga, elang menyerang sejoli yang sedang bulan madu, berujung kena bogem, keplak dan kungfu oleh ayam jantan yang membuat elang itu lari terkentut-kentut.